Hola, soy Liam Andreu, tengo 24 años y hoy vamos a hacer un bike check para el canal de Esfera BMX y nada, espero que os guste. La BMX me la ha montado gracias a 360, uno de mis sponsors, junto a Pirate BMX, que me han montado esta bici cool, ya que ahora 360 distribuye cool. Y nada que decir, muchas gracias a 360 por montarme este pedazo de bicicletón. Y aparte, todas estas piezas las podéis conseguir en la tienda 360 a muy buen precio, con un 10% de descuento. Vamos a sacar el móvil, porque no me acuerdo todas las piezas. Bueno, empezamos por los manguitos, los puños, son los Cool Ricani, van muy bien, los he probado hace poco y de momento me van muy bien. Manillar Pirate, prototipo. Potencia Full Salvation de 51 milímetros. La dirección es Pirate, muy bien, muy alta, como a mí me gusta. El cuadro, que es una maravilla, el Cool Heaven's Gate, el del Brandon Beggin 21, en color negrito. La horquilla V4 patapalo de Pirate Street, con las punteras para abajo que van muy bien. ¿Cuántos milímetros? 20 milímetros. Altercados en San Adrián. Aquí en equipo de investigación, hoy nos encontramos ante un robo. Seguimos por la rueda delante. Es una rueda completa Cool Crew V2. Pex Pirate. Las dos cubiertas son las Chase Dihart 2,40. Pues nada, seguimos con el sillín tripod de Barca. Se llama Fondo el modelo, lo puedes encontrar en la tienda 360 con las rayolitas de Barcelona ahí muy. Seguimos con una tija tripod, esa es la marca. El plato es el plato Conviction de 28 con el cubreplato de plástico para que deslice bien. La cadena de medio eslabón, cromadita, Half-Link se llama, de Cool. Las bielas Hawk de 165 milímetros. Y para acabar los pedalitos, el Dakota Signature de marca Cool también. Para finalizar tenemos aquí la rueda Cool Crew V2 también de Free Coaster. En izquierdas, la cubierta que ya he dicho antes, la Dihart. Y los cubrebujes, tanto como adelante como atrás, incluidos en las ruedas completas. Y nada, ahora os dejaré unos clips por aquí de los que he grabado estos días con la bici. Muchas gracias Esfera por grabar el vídeo este y espero que os suscribáis al canal. Tenéis mi Instagram también en la descripción y nada, espero que os guste el vídeo. Boom, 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 boom.